Hap himumungan. Panagnaan. Hap allaw, ya himumungan takali bigine'en, isa sadja madakayu' pinakahalga' mamangahimumungan ma'idjut barannu. Hap himumungan makahemon. Inda'un patta' malibru makatakalibi bang aku missara' hap himumungan. Bang itiya' takalibi suwala, ta inda' bi maya pasunu' patta'. Makajari na libbahannu manga-record minsan sumilan-sumilan waktu, ampa magpikilan bang hinang takalinu. Tagna'in ma'ikadahuwan patta'. Dahuwan patta'. Mapanagnaan. Mawaktu panagnaan ya Tuhan ramay. Bay nihinang i Tuhan ya langit makatana'. Ya dunya in sapapurmana, angkan nihinang i Tuhan ya tana'. Makasinuhu' niya sinag ampa pasawa. Bay nihinang niya allaw makabulan makakahemon bitu'un. Ahap Tuhan iya agnakura' mamangakahemon. Ikaduwa patta'. Himumungan Tuhan. Ya libru itiya' patta' yana kitab. Itu himumungan Tuhan amissara pasal kaagi Tuhan makatahinangna. Alasa Tuhan mamangamanusiya' kabaya'anku tapasaplagku ya mariyum kitab. Ikatullu patta'. Ya hinang. Bay nihinang i Tuhan kahemon parkala'. Bay pinamung niya. Tahinangna. Tahinangna bay tapamungna. Nihinang niya langit, nihinang niya tahik. Bay amung iya makabay tapatpurmana tana'. Magtuy nihinang niya kahemon sukuullum. Ya daying mabuhi', ya manga manuk-manuk mabaliyuhan, makakahemon huyup. Minitu tahinang i Tuhan kahemon-hemon parkala'. Kinugan Tuhan matahinangna. Ya kahemon tahinang Tuhan ahap. Ikaampat patta'. Si Adam maka si Hawa. Bay nihinang ni Tuhan dahuwan lella maka dahuwan lenda. Ni'una niya sigam Adam maka Hawa. Bay nihinang sigam agnakura' makahemon bay tahinang niya. Bay aghinang isab Tuhan masigam alingkat pahantian sigam. May bay palingan Tuhan pabiya' masigam makabay angissa masigam. Sigam bagay Tuhan. Binuwanan sigam kasannangan i Tuhan mapagkakan buwa' tanum mapuunan kahemon tanum. Da'a idja dakayu'. Dakayu' kalaban i unan saytan, atekka i tanuman. Bay sigam pinamungan, da'a kahagad bi Tuhan. Bay kinakan sigam ya angga'i ya kinakan. Agdusa na sigam ma Tuhan. Apung na pagbagay sigam. Bay pinahilig i Tuhan si Adam maka si Hawa malingkat tanuman. Ini' na agdusa manusiya' ma Tuhan maka mapalanta' ma iya. Angkan kita kahemon akakinam piddi' maka kamatay. Ikalima patta'. Si Kabel maka si Habel. Si Adam maka si Hawa aniya anak sigam. Yaun sigam si Kabel maka si Habel. Kinugan si Habel ma Tuhan luma'in si Kabel. Angimbu si Kabel ma si Habel, dakayu' waktu pinatay niya. Binusan ni Tuhan si Kabel mapasalan bay tahinangna kalumu'an. Agama Tuhan mamangamanusiya' makadusa. Kabaya'an Tuhan pasekut mamangamanusiya' pasalan. Angga'i palanta' kahemon idju i Tuhan. Ika-6 patta'. Balanda' si Nuh. Heka panubu' ya palabay. Ya heka panubu'na si Adam maka si Hawa. Maka akadusa, maka akasugat ma Tuhan ya manga manusiya'. Heka manusiya' akadusa ma Tuhan, angkan Tuhan akasubali min pamehe bohe' sapa'. Aniya da kayu akahati ma Tuhan. Ya onna si Nuh. Ya Tuhan amissara ma si Nuh. Angahinang ka mehe balanda', supaya aluwas mamehe sapa'. Sa toggol tahinang balanda', bay pinasaplag ni si Nuh ma manga manusiya' pasalan subali Tuhan patekka sapa' mehe. Minsan gene'en ya manga manusiya' angga'i agkahagad ma iya. Mababa' ni si Nuh, maka magtuy si gam, angahinang luma'in ahap inang. Ika-7 patta'. Ya mehe sapa'. Bay amabeya' Tuhan ginisan pares-pares hoyop idju ma si Nuh. Bay pinasaket i si Nuh kehemon idju balanda', manjari si Nuh maka hendana, maka tullu anakna lella. Maka tabeya' isab henda si gam pasod i balanda'. Aniya' sadja walu' manusiya' mariyom balanda', tabeya' manga kahoyopan. Manjari bay tinaplok ya lawang i Tuhan. Pag-ubus, ika-7 allaw bay pinabeya' i Tuhan ya kosog ulan ampa pinaluwas ni iya ulan maka bohe' indiyom tana'. Mariyom 40 allaw bay pinasullogan ni Tuhan ya dunya. Maka taemban ya manga manusiya' maluwasan balanda' yana insa' akaluwas. Alembo si gam kehemon. Si Nuh maka pamilyana ra akaluwas. Kay angannal man si gam makapabeya' si gam ma Tuhan. Ika-8 patta'. Si Abraham, si Sara, maka si Isaak. Palabay manga tahun ya panubu' ni si Nuh, bay akahinang heka bangsa. Si Abraham da kayu ma manga panubu' si Nuh. Iya ra manusiya' bay angannal maka ameya' iya ma Tuhan. Tuhan bay amissara ma si Abraham, ya bangsanu tahinang mehe lahat. Si Abraham maka hendana si Sara insa' pa anak si gam, pero angannal masi ma bissara Tuhan. Kaanak si Abraham makandi denda. Da kayu anakna si Ismael. Iya tahinang amma' ma lahat Arab. Minsan gene'en si Abraham maka si Sara to'a na to'od. Akaanak pa. Mabissara idja ni Tuhan ma si gam. Ni'onan si gam si Isaak. Tuhan bay anganjanji' binuwanan ni iya manga manusiya' pasalan ma si Isaak makatubu'na. Ika-9 patta'. Si Musa maka pagbowa Tuhan. Ya manga tubu' si Isaak tahinang lahat mehe yana Israel. Si Musa ya da kayu tubu' si Isaak, amennal isab iya ma Tuhan maka angannal. Ilinganin i Tuhan si Musa ma bang mingga akipagbissara Tuhan ma iya. Bay pamuwan ma si Musa bohanna, ampa tino'an niya manga manusiya'. Bay ereyo si Musa in diyata' gimba. Bay binowa ni iya bohan Tuhan, bay sinulat ni iya ma papan batu. Kabaya'an Tuhan bay amiya' si gam ma bohanna. Ika-10 patta'. 10 bohan. Ya bohan bay pamuwan Tuhan ma si Musa ahap to'od. Minsan sa iyan amennal ma bohan, subay to'od sinambut pahala' Tuhan i tiya' bohan. Subay to'od kalasahan tabi, sinambahayang maka kinannal ya Tuhan, maka iya lang. Angga'i angahinang baliyanan ampa agsambahayang ma iya. Da'a buwahan bi Tuhan mahinang ala'at. Amu'an ka'am da kayu allaw marapitu', pahali na ka'am anambahayang ma Tuhan. Subay ra pinag-addatan maka ibineya' ni manga anak ya manga matto'a si gam. Angga'i amatpatay, angga'i ammuting, maka angga'i angakkal ma dansehe'anna. Angga'i anangkaw maka angalimbung ma duwa'an luma'in ma iya ma dansehe'an manusiya'. Ika-14. Duwa'a para madusa. Baytahun si Musa, bang amatenna akalampas ma panoho'an Tuhan, subay amatenna duwa'a maka anumbali' bili-bili idju i Tuhan. Ya bay pinatay atawa sinumbali' ganti' ma manusiya' akadusa. Itu pama'ento ma manga manusiya' akapiddi' ma Tuhan. Ginitu ya tanda' bay iya insa' amiya'-miya' ma buwahanna. Ya bili-bili da kayu' tanda', itu ya amandu' ma da kayu' mas amehe pa masusongun. Ya itu hinang pinabeya' i Tuhan ma anakna si Isa. Ma dunya ampa nihinang pagduwaha'an. Ika-15. Da kayu' manusiya' akapuspa' ma janji'. Ikatahun bay palabay, da kayu' bidadali pinabeya' min diyata' langit. Ikatahun bay palabay, da kayu' bidadali pinabeya' min diyata' langit. Si Mariya pinakawin ma da kayu' lella si Yusuf. Bay amissara bidadali ma si Mariyam, kinogan Tuhan ma ka'a anganak ka'a lella maka onan Isa. Anilaw si Mariyam, "Yangay tahinang insa' aku tahibal?" Anambung bidadali, "Ya Kaduwa Sussi patekka ni ka'a. Angkan ya sussi bay ni'anak ni'onan Anak Tuhan." Ya bidadali agpahupi ma si Yusuf. Amung bidadali, "Yusuf, da'a ka'a tinaw tahinangnu henda si Mariyam. Ya onde' bay bino'o niya bay min ni'ma sussi kaduwa. Anganak iya da kayu' lella ni'onannu Isa." Ya Isa agpaba' akapuspa'. Sinambut ni si Yusuf si Mariyam, "Hendana na. Pero insa' si gam agbihing sampay sadja iya anganak." Ika-13. Bay panganak ma si Isa. Ma gene'en tahun, panoho'an sultan makahemun manusiya' pabalik im kamatto'an ampa agpalista. Subay to'ot si Mariyam maka si Yusuf pay i Betlehem. Pagtekka si gam, ansa' niya' lugal pahanti'an si gam, ya ra mapatenna'an hoyop. Mayna anganak si Mariyam ma si Isa ma sangumi'. Da kayu' bidadali atekka, anunggu' ma manga bili-bili aseket ma kasagbutan. Amung bidadali, "Aniya' tabowa ku ahap himumungan ma manga manusiya'. Ma allaw itu aniya' baha'u bay ni'anak ya angaluwas. Iya ya si Isa, Allahu Ta'ala ya Tuhan agpapanjari." Talkadjut atekka kase'an bidadali in langit. Bay angalangan maka ananglit ma Tuhan. Bay amissara ya manga agpepeyan da kayu'-kayu', "Pay kita bi i Betlehem, maka enda' ta bi ayyan parkala'. Pag-enda' si gam ma si Isa. Pinamung si gam kahemun-hemun takale si gam pasalan ma iya. Kahemun akakali a'inu-inu." Ika-14. Si Isa ya mastal. Pamehe si Isa mariyom si Mariyam maka si Yusuf. Mag-12 tahun na bay iya pinabeya' ni si Mariyam maka si Yusuf ma Jerusalem. May iya pinabissara pasalan ma manga mastal maka manga nakura' ma manga manusiya'. Akali iya ma si gam maka anilaw, A inu-inu kahemun bang yangay kataw'anna kahemun matuhan. Ag 30 tahun na si Isa, ag tagna' na iya amandu' ma manga manusiya' pasalan matuhan. Heka angannal ma iya maka'aminnal. Ampa kase'an ma manga manusiya' insa angannal maka'adagga ma iya. Ika-15 patta'. Ya milagru ma si Isa. Si Isa heka ilmu'na inni' matuhan. Bay angahinang heka ilmu'. Tahapahap niya ya manga saki, aka'enda'na ya manga buta. Bay binissarahan niya manga patay, ullum na itu. Bay pinahundung ni iya baliyu, ampa palengngan iya mariyata' bohe'. Pagenda' ma iya manga manusiya' ya manga milagru, heka na angannal ma iya ya Tuhan. A inu-inu kahemun na bay tahinang na makabay tapamung na si Isa. Si Isa a niya ilmu'na anabang ma kita. Ika-16 patta'. Agdagu si Isa. Si Isa angahinang heka kainu-inuhan ma manga hinangna maka manusiya' pa'urul ma iya, bay tinabagan ni iya manusiya' makabay anu' panoho'an Tuhan. Si Isa bay pa itu ampa pina'enda' ni iya ya lasa Tuhan ampa pabalik manga manusiya' i ukuman Tuhan. Pero ya manga nakura' angimbu ma si Isa. Bay pinalabayan ni sigam majantung maka insa' sigam angannal ma si Isa, bay sinuhu' i Tuhan insa' sigam anayma' ma sigam palampas maka panoho'an Tuhan maka dusa. Yang manga nakura' amissara puting ma si Isa maka bay pinasaggaw. Bay iya nilubakan i manga sundalu. Bay sigam angahinang korona. Bay angahinang iting ampa bay pinatenna' ma kokna maka inni' udju'-udju'. Intawun bi si Isa anak Tuhan. A niya ilmu'na amalebba ma manga manusiya'. Pero insa' iya angatu ma sigam. Kataw'anna itu dakayu' bay pinaplanu ni Tuhan. Ika-17 patta'. Bay nilansang si Isa. Bay nilansang si Isa ma kurus ampa ginuntay. Iya maynape'en sampay kamatayna. Inni' tahun, ya itu addat pagpatay ma manga manusiya' bay makadusa buwahan landu' pagbuwa. Duwangan pabobono' bay tabeya' nilansang ma si Isa. Pero si Isa luma'in pabobono'. Sa niya' tahinangna pangkal. Si Isa agsandal piddi' ma kita bi. Kahemun tabi tagadusa, maka subay dara tabi ya pinatay pasalan ma dusa tabi. Si Isa panganduk ampa tabayaran dusa ma manga manusiya'. Bang kita angaku dusa tabi, maka embanan tabi akadusa, ni'ampun pa kita i Tuhan. Amennal kita ma si Isa, ampa kita akaluwas. Ika-18 patta'. Ya aliyaw. Pangannal sigam tabowa na si Isa, pero luma'in bennal. Aubus amatay si Isa ma kurus, binowa i manga danse'anna ya mayat i langub. Bay tinapluk sigam maka mehe batu ya langub. Palabay duwa allaw, pero ikatullu allaw aliyaw si Isa dayn in manga patay. Kase'an denda pay i langub ampa tahinang untuk buwahan kamatto'ahan bang senggahan angubul ma mayat. Ta'enda' sigam ya batu paligid, maka si Isa insa namay'. Duwa bidadali atekka amung si Isa ullum. Sigam amung insa' iya maytu, bay aliyaw. Bay pina'enda' ni iya to'od Isa Tuhan. Si Isa ullum sampay gine'en. Makataraug niya ya saytan maka ya kamatay insan ya hundunganna. Ika-19 patta'. Si Tomas amennal. Aliyaw si Isa mariyaw mangapatay, bay agpa'enda' mamangatendogna. Pabeya' magbissara amangan makadansehe'anna. Pero dakayu tendogna ni'onan si Tomas insa' mayi'. Insa' iya amiya'-miya' ullum pabalik si Isa. Amung iya bang aku angga'i ka'enda' mamangapali' matanganna, paloblob angga'i aku amennal. Dapitu bay palabay, bay pa'enda' si Isa bay magine'en. Minni si Tomas, untuk bay enda'nu mapatta'. Pakuru si Tomas mamunda'an si Isa maka amung, "Ka'a Tuhanku." Insa' na agduwa-duwa si Tomas. Amung si Isa, "Amiya'-miya' ka'a bay aku ta'enda'nu. Kinugan ya insa' ka'enda' ma'aku, pero angannal." Ika-20 patta'. Ya pagsakat. Pag-ubus aliyaw si Isa, agpa'enda' iya mamangamanusiya'. Ta'enda' sigam iya asal. Katawa'an sigam ullum iya ubus 40 allaw. Atekka tahun subay rapabalik iya, iya ta'langit si Isa. Aubusna bay tahinangna ya bay panuhu'an ma'iya. Amissara si Isa, "Palingan na ka'am hinangun bi mangatendog mamangakahalahatan. Pandu'in bi sigam pabeya' makahemon hinang bay panuhu'anku maka'am." Abus ta'enda' i mangatendog, ta'enda' sigam si Isa pasakat indiyom tana'. Maka aliyaw in pangenda' sigam indeyo' kagabunan. Manjari duwa bidadali agpa'enda'. Bay pinamungan niya ya mangatendog si Isa pabalik madalahi makahinang bay ta'enda' iya bay pasakat. Ampa si Isa bay namalangit. Amatanam iya malahat patenna'an sigam ya pasunu' ma'iya. Amennal ba ka'a bang pasunu' ma Tuhan Isa? Angalagad ba ka'a pasampang bang iya pabalik? Ika-21 patta'. Si Isa nilansangan makurus. Yangay amatay si Isa makurus? Angkan amatay si Isa, angaluwas dusa mamangamanusiya'. Insa' to'od akadusa si Isa. Ya kurus agpa'ento makita bay amatay iya ampa kinullo' dusa amalanta makita bi. Si Isa sussi, maka insa' kahinang kalumu'an na Tuhan. Pangaku'an na baranna, bang kita angannal na si Isa makapalebba agdusa, Tuhan angampun makita. Si Isa, sabab angkan tabi tahinang anak Tuhan. Ya pasunu' patta' akatabang maka'a amahati bang ayyan ma'ana pagtayma' ma Tuhan Isa. Ika-22 patta'. Duwa palabayan. Bay amandu' si Isa malan tudju ikahapan. Ya kahemon lan agtagna' malan lakbang mamangadusa pasalan kita kahemon tagadusa ya mangapangaddatan bay takullo' ma si Adam. Ya lan asigpit amuwa' pay ma Tuhan maka ikahapan idju i langit. Bay amung si Isa, subay kita palaboy malan sigpit. Pasod kita i lan itu, bang kita masoson madusa ta maka angannal kita amatay si Isa pasalan makita. Heka manusiya' angga'i palebba magdusa. Ya lan idju ni langit pinakasigpit masigam. Palanjar sigam paurul malan lakbang idju i nalka'. Mingga la'an kabaya'anbi. Yangay ka'am angga'i amowa ammung matuhan gene'en. Pamungin iya, O Tuhanku, ka'a pinakalanga makasussi, pero aku angamu ka'ampunan ma dusaku ma ka'a. Amennal aku bay amatay si Isa ma kurus, ampa kinollo' tanda' ma dusaku. Ampunun aku. Lanu'in aku ma manga dusaku, makahinangnu aku anaknu. Kabaya'anku pa'urul ma la'an si Isa, makapatenna' ma hukumannu, maka ma langit bang aku awapat. Alhamdulillah, Tuhanku. Ika-23 patta'. Manga panubu' Tuhan. Bay tenda'nu si Isa ma patta'. Itu, bay ni'abi-abi ni Iya manga ummat'in kandi-kandi bangsa, manga kalahatan maka manga bissara. Angkan angahagad si gam, tahinang si gam anak Tuhan. Ma'i si gam ma la'an sigpit idju i langit. Ya anak untuk ma mehe kawman, ma dayahan ma miskinan, ma poti' ma etom. Aniya manga lella, manga denda maka manga onde-onde. Pinagdakayu' i Tuhan Isa. Ika-24 patta'. Ni'anak pabalik. Bay pa'i ni itu si Isa maytu ma dunya, aniya dakayu' amandu' pasalan buwahan ni'onan si Nikodemo. Dakayu' sangum bay iya pa'i i si Isa maka anilaw. Binuwanan ni si Isa ahap buwahan tahinangna. Bay iya pinamungan minsan sayyan abaya' pabeyya' ma manga ummat Tuhan, subay iya ni'anak pabing. Tahinang kita sosoho'un ma kawman, ma pamilya matto'ata, subay kita ni'anak ma kawman si gam. Tahinang kita sosoho'un Tuhan bang kita ni'anak makaduwa pabing. Ya dahuwan ya pagkamanusiya'nu ma'isi maka ahap kaduwanu, ya na kabuhi'nu. Minnitu ya buwahan kabuhi'nu ma aluwa Tuhan, bay pamasuku ma kitabi ma baha'u kabuhi'. Itu ya kabuhi' ni si Isa bay tatayma'tabi pa'urul ma Iya. Tahinang baha'u manusiya' maka ummatna. Ika-25 patta'. Pahibal kaduwa sussi. Ya insapa Iya pabalik i langit, bay anganjanji' si Isa na manga tendog, na pinabeyya' ni Iya kaduwa sussi. Ika-10 allaw pabalik si Isa i langit, ya manga tendogna bay agdakayu' ma dakayu' lahat. Tenda'nu si gam ma patta' itu. Inni' pe'en aniya pahunub suwala agdasali' maka kosog baliyu. Ya manga agligatu della' atekka in diyata' manga tendog. Ya kaduwa sussi atekka bay apunno' si gam kahemun nijanji' ni si Isa. Heka manusiya' min kalahat-lahatan ma'i ma Jerusalem ya allaw i'. Ya manga tendog akakollo' manga ilmu' ampa kabissara ma kandi-kandi bahasa. Bay tabissara si ga'am ya manga kainu-inu ya manga parkala' tahinang Tuhan ma si gam. 3000 manga manusiya' ya anabbut ma si Isa ya allaw i'. Gene'en ya kaduwa sussi bay patenna' ma manga manusiya' ya todto'od pabeyya' ma si Isa. Ya kaduwa sussi bay amuwan ilmu' na suku na kahemon pasunu' maka amennal maiya todto'od ma si Isa. Ika-26 patta'. Palengngan ikasawahan. Ya insapa si gam agkahagad ma dakayu' ummat ma si Isa, dasali' iya kalella palengngan maka lindoman. Iya ja akasantuk makakaligid, ma insa' ni iya sawa makapandu' ma iya. Bang tabi amennal ma Tuhan Isa, untuk kita makalella palengngan ma sinag allaw. Ta enda' niya bang minggahan iya palengngan. Angga'i iya kaligid minsan labayan lebbak-lebbak. Si Isa amung, "Aku ya sawa ma dunya. Bang ummat agkahagad ma aku, angga'i iya palengngan makalendoman." Iya bay amuan kaduwa, ampa amuan akkal ma kahemon ya amennal, indiyom pangatayan. Ika-27 patta'. Ya baha'u ummat. Kada dakayu amaya' ma si Isa, dakayu na iya kabaha'u ummat. Abaya' iya pasunu' ma sosoho'un Tuhan. Agpasalamat iya bay. Niampun i Tuhan ya dusana makapinataha' umul. Angga'i iya abaya' aghinang iya kalumu'an ni Tuhan. Angkan iya amiya'-miya' ma Tuhan, angga'i angahinang makaangagaw makaamunu. Angga'i anangkaw maka angga'i ya anambahayang manga baliyanan. Ya kaduwa Tuhan bay amuan ma manga amennal makailmu' ya manga limmi' hinang maka angahinang ahap. Ika-28 patta'. Ya hinang Tuhan ma pamilya. Bang dakayu pamilya to'od-to'od palengngan ma la'an si Isa. Ya lella alasa ma hendana. Ya henda' to'od-to'od mapag-addat ma hellana. Ya itu pamandu' ni Tuhan ma himumunganna. Ya aglaki-bini agtabangay maka aglasigay ma dakayu-kayu. Pamandu' sigam ma manga anak ya paglasa idju ma Tuhan maka pasunu' ma panoho'anna. Ya pamilya ag-addat amapay ma Tuhan, anambahayang maka magdakayu ma hinang ahap. Ika-29 patta'. Kalasahannu, kalabannu. Bay tino'an ni si Isa ma ummat ya amiya'an ma iya, na subay kita maglasa-lasahay. Subay isab lasata ya seheta agbono'. Bay binassahan ni si Isa ma dakayu manusiya' ya bay na'ahillig. Bay tinangkawan maka bay bininasa. Bay iya ta'enda' i dakayu kande' bangsa ya taga pali'. Tinambalan ni iya ya pali'na. Pinasakat ni iya ya masakatanna maka binowa ma dakayu luma' hanti'an ampa ta'isbat. Bay iya amayad ma manusiya' may maluma' hanti'an. Ampa ta'isbat ya pali'na sampay ahap iya. Si Isa amung ma kitabi subay ra maglasa maka anabang ma manga manusiya' angamu' tabang minsan i kandi bahasa maka kandi bangsa. Ika-30 patta'. Si Isa pinakalanga. Ma patta' ta'enda'nu bay tinutung i manga lella, ya manga baliyanan maka manga ilmu'-ilmu'. Bay anomba sigam ma manga hibilis. Pero gene'en pasodna sigam ma si Isa. Ya manga pabaya' ma si Isa, angga'i anomba ma manga kaduwa alla'at. Angga'i subay kitabi tina'u atawa angamu'-ngamu' ma sigam. Tuhan ya pinakalanga in kahemon dayn ma manga hibilis. Ya manga agkahagad subay inihilligan. Kahemon bay tagahengkot ma sigam ni hibilis. Ma makalimmi' aluwa sigam. Si Isa aglimbung ma kita, batuk ma sigam, bang anomba kita ma iya. Ika-31 patta'. Pagpaluwa aluwa limmi'. Dakayu allaw, aniya' manusiya' pasoran ma heka' saytan pasod ma iya. Manjari, Tahilligan hengkot maka manga kadena, pasal kosog manga saytan ya pasod maiya. Bay sinoho' ni si Isa paluwas ma manga saytan mariyum baranna makahillig si gam. Tahinang asannang ya manusiya' in ilmu' limmi aluwa. Bay iya amole', bay panuysuyna ma manga bagayna ya tahinang si Isa maiya. Heka' bay tapahap ni si Isa min limmi aluwa. Ya saytan ka manga hibilis bay ameya'-meya' maiya. Angkan dakayu ka amennal maiya, pero bay sinasaw iya ni manga hibilis, intomun ka'a maiya ma Tuhan. Ya saytan insa'aniya' lamudna ma ka'a. Angatu ka'a makaangamu' tabang ma agpapanjari ma Tuhan Isa, ampa ahillig manga hibilis. Pamungannu ya kase'an amennal angamu'-ngamu' ma ka'a. Bang ka'a meya'-meya' ma Tuhan, ya kawasa napalibut ma ka'a, maka saytan angga'ina anasaw. Ika-32 patta'. Ya panasat. Ya saytan anasat sadja ma ummat Tuhan. Kabaya'anna pahondong kita pasunu' ma Tuhan Isa. Ya saytan aningkamut anasat ya manga amennal mahinang magtangkaw ma sin, manga imme' manga bisyu, manga makalango ma niinum, maka manga agkahinang kalumu'an. Kabaya'anna amennal mahinang itu bang ayyan makakog ma kitabi. Pero ya saytan putingan. Kabaya'anna kita angalimbung makapalebba ma Tuhan. Anambahayang kita ampa tinabangan ka'a niya angatu masasat. Angandol ma Tuhan Isa maka ameya' maiya. Ika-33 patta'. Bang magdusa kita. Ayyan tahinang bang ya angannal akadusa? Bay isinalsila' ni si Isa itu bissara. Dakayu subul-subul bay ahillig in luma'na, bay pay ikalawakan maka angahinang kadusahan. Mehe dusana mai' mapaglengngananna maka amaka'at sin amma'na. Manjari atekka ya pagheddon. Kaubus ya sin maka maheddon to'od iya. Manjari ta'entom niya, agdusa iya ma Tuhan maka hinangna ma amma'na. Agsusun iya ma tahinangna. Pabalik iya ni amma'na. Alasa amma'na ma manga anakna, minsan pa mehe dusana. Ya mehe kogna, sinampang iya ni amma'na. Pagbalik niya maka inampun iya. Bang kita makadusa, subay to'od-to'od pagsusunanta dusata maka pabalik ni Tuhan. Ampa kita niampun ni Tuhan, maka sinabbut kita niya pabalik untuk ma amma'na makissa. Si Isa amung, aniya' paglami-lami mai' ma langit pasal aniya' makadusa agtawbat. Ika-34 patta'. Asaki. Ayyan tahinang i manga ummat Tuhan bang sigam agkasakihan? Issa, anambahayang idju i Tuhan maka angannal sigam ma iya maghinang bang ayyan labi ahap. Ma Tuhan ya amalasig ma manga asaki iya agbaya'. Kinalasahan kita i Tuhan maka kataw'an niya kahemon ayyan masosongun. Bay pamuwan ma kita ya kasannangan ni si Isa, maka bay kita tinabangan ma tahun asaki. Ika-35 patta'. Ikamatay. Min patta' itu, ta'enda' tabi manga manusiya' bang siningga angubul ma mayat sigam ma bahasa sigam. Masosongun allaw, kahemon kita amatay. Pero ayan katawan tabi ubus itu. Ya pamung Tuhan, iya kitab amaba' na bang amatay ya dakayu' manusiya', amaya'an ma Tuhan, ya kaduwana papay ma Tuhan Isa may ma langit. Ya lahasiya maka manga bagay ya ameya'-meya' ma Tuhan mapatta' asusa, pero angga'i tabowa ma kasusahan. Angga'i kita subay tinaw amatay. Alasa ma kita Tuhan maka bay kita niluwas ma manga dusa maka insa hundungan kamatay. Ya angga'i agkahagad ma Tuhan, lumain ginitu ag-asa ullum sa kaumulan idju i Tuhan. Ya kitab bay ammung papay si ga'am ma lahat ya tagadusa. Mingga ka'a pay bang ka'a amatay? Ika-36 patta'. Ya baran Tuhan. Kada bahagi' ma baranta, aniya' kandi hinang. Ya mata pangenda', ya tainga pangale, maka bowa' apamissara, maka amangan. Ya kahemon anggawta' baran agbeya' ahibal. Mahinang bang agdakayu' bahagi' kapiddi'an atawa pali'an, kahemon baran kapiddi'an. Tuhan amung, ya manga todto'od amennal ma Tuhan, ya manga bahagi' ma dakayu' baran bay nilinganan ni maskid. Si Tuhan Isa ya kokan ma ilu baran. Aniya hinangna ma angannal to'od ma Tuhan, dasali' ka'a masaplag, aglangan, pagbuwan, pagpandu', pag-abi-abi maka anabang ma kase'an. Bang dakayu' manusiya' angannal ma Tuhan, insa tabowana ya suku'na, katibu'ukan baran, ma maskid agdago. Subay agdakayu' kahemon ya manga angannal ma Tuhan, maka akaisbat ma kahemon. Ika-37 patta'. Magdakayu' anambahayang. Ya angannal ma Tuhan magtipun maskid Tuhan. Ya pagdakayu'. Anganjanji' si gam kitab agtu' sambahayang, maka ananglit ma wasiyat, subay si gam amowa bobowahan para ma Tuhan. Bay sinoho' i Isa ya manga angannal ma iya pag-entom ma kamatayna. Mapatta', ta'enda' tabi ya angannal ma Isa agbaya' amangan maka anginum. Ya pan ra kinakan si gam pangentoman ra ma baran Isa. Ya amatay ma kurus ya pag-inum si gam amaentom ma si gam ya laha' palagadlad para mahillig dusa. Kita isab agtipun maka angentom ma si Isa ma pagbalikna. Ika-38 patta'. Si Isa pabalik. Dakayu' allaw, ya Tuhan Isa pabalik i tana' mindiyata' langit bay tajanji'na. Pabalik iya, insa panghati' ummatna. Ya manga agkamatay aullum pabalik, kahemon ompo anampang maiya. Ya manga ullum ameya' ma si gam. Si gam kahemon pasampang ma Tuhan Isa ma kasannangan. May si gam agbeya' maiya ma ahirat sa kaumulan. Ya insa angannal ta'emban. Akananam mahukuman Tuhan Isa. Insa tabi kata'u bang sumilan pabalik Tuhan. Pero subay kita tanam, amaya'an ma iya. Tanam ba ka'a anampang ma Tuhan Isa, pabalik iya gene'en. Ika-39 patta'. Pagbowa. Ya pono'an kayu mapatta' heka' buwa'na. Bang beya' tabi si Isa ya kaduwa Tuhan, ompo tabi amuwa. Ya kitab bay amung ma kita ya bowahan ma kaduwa Tuhan. Ya mapagkasilasa, manga kakogan, kasannangan, angandeyo' pangatayan, ahap ma manga dansehe'an, amuwan, pangandolan, hap addatna, makataw'na dugalna. Si Isa amung, "Aku baran ka'am sanga, bang ka'am pa'emban ma'aku, damikiyan aku. Agbowa' ka'am heka' bowa'. Ya sanga patay angga'i agbowa'. Pongin makatinutung." Kabaya'an si Isa ma manga ummatna agbowa' heka' bowana. Itu amuwan kasawahan ma Tuhan, makatabang makase'an ummatna. Ika-44. Ya anak si. Si Isa bay amung ma ummatna, "Subay sigam papa'i maka'amaba' makase'an bang sayyan iya. Insan sayyan amennal maiya, luwas ma manga dusa, ma insahondongan kaparusahan, makakamatay. Bang ka'a angannal subay ra tabangannu kase'an amahati pahāp himumungan." Kasusihan ma Tuhan amuwan maka'esog makabohe'nu, maka'amapasaplag ma'iya. Buwahin ya lebro ampata pamungnu, magdansehe'an ya kataw'annu. Minni' hinang, heka' manusiya' akata'u, makabennalan ma pasalan Tuhan, ya amahaun makita, yana Tuhan.